Ini adalah keyboard terbarunya Rexus yang serinya Daiwa RX-D68. Bisa jadi keyboard ini adalah versi murahnya dari seri Daxa. Tapi apakah keyboard ini layak untuk kalian beli? Yuk, simak videonya setelah berikut ini. Hey friends, balik lagi bersama gue Dityo. Kali ini gue mau review keyboard dari Rexus yang serinya Daiwa RX-D68, yang artinya keyboard ini memiliki layout 68%. Keyboard ini dibanderol dengan harga 429.000 waktu awal rilis kemarin. Dan sebenarnya ada opsi bundling dengan coil kabelnya, tapi gue nggak beli karena ongkirnya dihitung terpisah. Sedikit cerita bahwa ongkir ke daerah saya ini cukup mahal per kilonya dan nyampainya terkadang lama banget. Sebabnya apa? Yang pasti karena kendala dalam transportasi udara. Sehingga sering para ekspedisi mengirim via kapal yang berimbas kepada lamanya proses pengantaran. Jadi untuk keyboard ini gue belinya tanpa bundling coil kabelnya agar lebih hemat. Gue sangat tertarik dengan keyboard yang satu ini karena bentuknya yang minimalis dan tersedia 3 macam pilihan switch dan 2 warna dari case-nya. Disclaimer dulu bahwa di video ini gue nggak akan bahas shortcut-nya, gue nggak akan bongkar dan gue nggak akan modifikasi keyboard ini, melainkan gue akan bahas poin-poin pentingnya aja supaya kalian yang ingin membeli keyboard ini menjadi tahu gambaran terkait dengan keyboard ini dan bisa kalian pertimbangkan untuk memilih keyboard ini atau enggak. Di paket penjualannya kita akan dapat keyboardnya itu sendiri, kemudian ada switch cadangan yang berjumlah 4 pieces, lalu ada switch puller dan keycap puller yang menyatu, kemudian ada kabel yang sudah braided dan untuk kualitasnya gue rasa ini cukup bagus, dan yang terakhir ada buku manual dan kartu garansi. Baik, di sini gue akan mulai dari poin kelebihannya dari si Daiwa RX-D68 ini. Untuk yang pertama, harganya cukup affordable. Dibandingkan dengan rivalnya, si Rexus Daiwa RX-D68 ini adalah keyboard 68% yang paling murah. Dan menurut gue sangat sebanding dengan apa yang akan didapat. Yang kedua, opsi switch-nya ada 3 macam. Bagi kalian yang pengen keyboard mekanik yang praktis dan langsung bisa dipakai, ya seri Daiwa ini pilihannya. Karena kalian bisa menyesuaikan dengan tipe switch yang kalian sukai, dan gue pribadi lebih suka dengan switch brown yang feelingnya textile. Yang ketiga, keyboard ini sudah full RGB. Salah satu keunggulan dari keyboard ini adalah sudah menggunakan full RGB dan bisa disetting pada tombol FN dan INS yang diklik secara bergantian. Tapi bagi kalian yang tidak suka dengan keyboard RGB, kalian juga bisa mematikan untuk RGB LED-nya. Yang keempat, build quality-nya cukup bagus. Ya, keyboard ini memiliki build quality yang cukup bagus, di mana keyboard ini terasa solid walaupun material case-nya ini masih menggunakan bahan plastik, namun untuk frame-nya ini bisa terbilang cukup tebal. Kemudian untuk poin kelima, letak port USB-nya ada di pinggir kiri atas. Nah, penempatan port USB ini tentunya sangat mempengaruhi estetika dari keyboard ini, dan gue pribadi lebih suka model yang beginian karena jika dipakein coil kabel akan terlihat rapi dan kece. Kemudian lanjut yang keenam, keycap profilnya menggunakan OM profile sehingga keyboard ini aman dari interference walaupun menggunakan PCB yang portnya north facing. Dan untuk kualitas keycapnya cukup memuaskan untuk di kelasnya karena sudah double shot walaupun untuk ketebalannya juga terbilang cukup tipis. Nah, itu tadi 6 poin kelebihan dari si Daiwa RX-68 ini. Dan selanjutnya kita akan bahas apa saja kekurangan yang ada di keyboard ini. Yang pertama, keyboard ini menggunakan switch dari Outemu yang kualitasnya di bawahnya Gateron. Tapi ya kita juga nggak bisa protes karena mengingat harga dari keyboard ini bisa terbilang affordable. Tapi bagi kalian yang mungkin belum pernah pakai switch dari Gateron atau yang di atasnya, maka akan terasa biasa-biasa aja. Dan gue rasain ketika pakai keyboard ini ya masih cukup nyaman untuk dipakai ngetik. Kemudian yang kedua, Daiwa RX-D68 ini hanya mendukung soket switch milik Outemu atau KTT.
sehingga agak kurang pas untuk kalian yang suka full custom keyboard, karena kalian bakal terkendala dengan keterbatasan pilihan switch. Jadi pastikan bahwa sebelum kalian membelinya, kalian sudah pilih sesuai dengan switch yang kalian sukai agar kalian bisa custom di bagian lainnya. Yang ketiga, absennya additional feet, yang dimana ini sangat berpengaruh dalam kenyamanan mengetik. Keyboard ini hanya terdapat rubber feet yang cukup tipis dan menurut gue kurang begitu ngaruh terkait kenyamanannya, dan jika digunakan untuk mengetik lama-lama maka akan terasa pegal di pergelangan tangan. Yang keempat, tipe koneksi dari keyboard ini masih wired sehingga untuk fleksibilitas masih kurang, dan bagi kalian yang suka dengan keyboard wireless, kalian nggak cocok untuk membeli keyboard ini. Lanjut yang kelima, tidak disediakan keycaps untuk layout Mac. Jadi sehingga agak kurang cocok aja bagi kalian yang user Mac, tapi bagi kalian user Windows harusnya ini nggak bermasalah, toh kembali lagi ke harganya yang cuman 429.000 aja. Nah, itu tadi 5 kekurangan yang patut kalian pertimbangkan sebelum kalian membeli Rexus Daiwa RX D68 ini. Overall untuk desainnya gue suka banget karena looknya terlihat simple, dan walaupun ini terbuat dari plastik case-nya, tapi ini bisa dibilang cukup solid dan kokoh. Dan berikut ini adalah sound test-nya. Itu tadi sekilas review dari keyboard Rexus Daiwa RX D68 ini. Kesimpulannya, keyboard ini menurut gue cukup oke dan sesuai dengan harganya. Gue cukup puas dengan keyboard ini meskipun terdapat beberapa kekurangan yang ada pada keyboard ini. Oke, that was video for today. Jangan lupa subscribe jika kalian suka dengan konten seperti ini, dan see you on the next video.